Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, әссәләтү вәссәләмү ғәлә расулилләһ. Аллаһ илсеһе Мухәммәд Мустафа саллаллаһу ғәләйһи сәләмдең нәсихәтендә ашығыу шайтандан, сабыр итеү Аллаһы Тәғәләнән тип кәңәш ителгән ине. Беҙгә ашығыу рөхсәт ителә пәйғәмбәребеҙҙең мөбәрәк киләһе хәдисендә биш төрлө эште эшләгән ваҡытта ашығырға кәрәк ти. Ул беренсе хәл, ҡунағың килгән ваҡытта әҙерләнгән аш-һыуҙы уны табынға сығарырға ашығырға. Икенсе осраҡ, эшләгән хаталы гонаһ эшеңде гонаһ икәнлеген аңлағас та, Аллаһ ҡаршыһында тәүбә итергә, ул гонаһтан арынырға ашығыу хәйерле. Өсөнсө осраҡ ул намаҙ ваҡыты кергәс тә намаҙыңды үҙ ваҡытында уҡыу. Дүртенсе осраҡ мөселман ҡәрҙәшең мәрхүм булып ҡалған ваҡытта уның йыназаһын уҡып, кәфенләп, һуңғы юлға оҙатырға, мәйетте ерләргә ашығырға кәрәк була. Бишенсе осраҡ иһә үҫеп еткән балаларҙы никахлаштырып, өйләндереп, уларҙы тормош юлына баҫтырыу беҙҙең өсөн бурыс һәм был осраҡта ашығыу хәйерле булыр. Аллаһ Раббул Ғиззә һәр ҡайһыбыҙға ла күркәм сабырлыҡ, ҡеүәтле иман, хәйерле именлек насип итһен.